Oh, dirang atong giyaguan nga parcel. Charan! Oh, atong i-open. Dirang, unsa gyud ni? Ikapoy gyud kog baktas. Unsa gyud ni? Charan! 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 Seamless nga panty. Oh, nakakain color no. Oh, nakakain color no. Ganahan kog inaani nga panty kay murag wa ka nagpanty. Oh, seamless ni siya ha. Muna gitawag nga seamless nga panty. Oh, sana all. Mura lang nga wa ka nagpanty o tan-awa lang oh. Dili siya sakit sa hawak, dili siya sakit sa bugan. Oh, tan-awa lang. Tan-awa lang unsa kanindot. Oh, unsa kanindot sa may bugan dili ma itom imong mga singit-singit. Oh, dili ma itom imong bugan. Imong hawak dili malakrahan, way lakra sa bugan, way lakra. Nya tan-awa sa iyang punjuhan. Oh, tan-awa sa punjuhan. Oh, ay. Kanindot ana, ako'y paduol. Oh, kanindot ana. Oh, mura ka nagpanty liner no. Oh, mo na kanindot seamless nga panty. Kay di gyud mo lagom ang imong hawak, di gyud mo lagom ang imong mga whatever. Char. Muna siya akong secret. Oh, dakan siya color. Kay para mag-ilis-ilis na kay usa na ka color, may pala mo ta mag-ilis og panty. Aliwat klak oy. Oh, lalaan siya ka color. Oh, depende kung sa size inyo ha. Kaning ako secret ra niya akong size. Charot. Oh, depende ang sa inyo nga size. Mura lang kag wa ka nagpanty no. Nindot kay siya guys. Sana all na lang gid ta. Moingon sila nga wa kuno ko nagpanty. Hoy, lili daw char. Oh. Oh, mura lang kag wa ka nagpanty. Mali na kanindot sa seamless nga panty kay ngano dili halata nga nagpanty ka nya usasad dili maitom ang imong bugan ang imong hawak di mo lakra bisan pag magpasiksik ka din ha di gyud maklaro nga nagpanty ka munang magsige sila tutok sa imong atubangan char. Magsige sila tutok sa imong likod nga urang na siya go nagpanty o daghang akong gi-order. Good for 1 month ni. Good for 1 month ni. Oh, barato na kayo ni siya, guys. Oh, usa. Oh, duha. Tulo. 4. 5. 6. Wah, nagara. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Oh, 1 dozen. 1 dozen day. Oh, sa ka adlaw, ilis-ilis kung panty oy kay langan kadaghan ani oh. Grabe naman sa doy. Oh, duha siya ka color guys, duha. Duha ka brown, duha ka black, duha siya